Am y tro cyntaf ers 2005, fe ddechwylodd Pencampwriaeth Traws Seiclo Prydain i'r fenni a mae wedi bod yn ddiwrnod llawn cyffro a chystadlu. Ras cyntaf y dydd oedd Pencampwriaeth dan 220. Pencampwriaeth sydd wedi erioli gan yr Albanwr Grant Ferguson am y 2 flynedd dwytha. Dyna'n union oedd yr hanes eto eleni, wrth i Ferguson gymryd y blaen erbyn diwedd y cylch cyntaf ac yn raddol yn ymestyn ei fantais. Erbyn hanner ffordd trwy'r ras 50 munud, fe oedd gan y Pencampwr tua munud o fantais dros Jack Clarkson yn ail ac Ben Summer yn drydydd. Ymdrechion Clarkson a Summer, doedd dim atal Grant Ferguson rhag ennill i drydydd Pencampwriaeth yn olynol. It's a really fast track around here and I knew it was going to be really close racing. So I was trying to make it as hard as possible just to try and make it play into my strengths and it did work. Maybe it looked easy, but it was pretty grippy out there. And it's all in and out, twisty bends, you know. Mi oedd dros 40 o gystadleuwyr yn y ras ieuenctid, ac ar y rhestr mi oedd Pencampwr 2014 Thomas Craig ac enillydd cyfres Prydain Alfie Moses. Mi oedd hon yn argoeli fod yn frwydr a hanner rhwng y ddau. Gweitha'r dechrau gwael gan y ddau, wnaeth yn gweithio i ffordd trwy'r pac ac at y blaen. Oedd Moses oedd olwyn ôl Craig am gyfnod hir o ras. Wnaeth y Pencampwr ddangos ei gryfder ac ymestyn mantais helaeth a lliogodd o i fwynhau'r diweddglo y ras a dathlu fel groesodd y linell derbyn. Really pleased. I had a bit of a gap after a couple of laps, but then Alfie started catching me up towards the end, so I didn't know whether he was going to catch me or not, but yeah, just really pleased to hold him up. Teifion best, bachgan lleol i'r fenni, ti oedd i blino ymlaen, sydd ath y ras yna? Roedd yn iawn, dyn ni'n gwneud mor dda o'n i'n gobeithio i wneud, ond gorffennais. Ie, be oedd y ddisgwyliadau di ar ddechrau'r ras? O'n i'n gobeithio i cael yn agos i Jacob, mae'n Pencampwr Gymraeg, ond roedd e'n cael ei ffwrdd o fi gyda dwy lap mewn a dyn ni'n methu cael yn agos iddo. Ond rhywbeth yn drafferthus ar y cwrs, sut oedd y cwrs yn gyffredinol? Roedd e'n just yn torri fewn i cymaint o mud yn cyrraedd yn beic. Roedd e'n just yn gwaith gared y holl ffordd o gwmpas. Un enw sydd wedi bod yn myd beicio traws merched, a Helen Wyman i'w honno. Enillid y Pencampwriaeth yma 8 o'r 9 achlysur dwytha. Nicky Harris ydy'r unig ferch i dorri'r rhediad yna, nôl yn 2013. Hynny, mi oedd Annie Last a'r Gymraes lleol Fion James, chwaer fach a bwycraig Olympaidd Becky James enillodd y categori iau ac yn drydydd yng nghategori elite llynedd yn gobeithio ychwanegu enwa nhw i'r rhestr o enillwyr. Mi ddangosodd Wyman ei phrofiad i agor bwlch rhwng hi a Harris ac i fynd ymlaen i ennill y Pencampwriaeth am y 9fed gwaith yn ei gyrfa. Fydd Harris yn ail ac Last yn drydydd. Berffennodd Fion James yn drydydd yng nghategori o ieuenctid. Helen Wyman, British champion for the 9th time in 10 years. How does that sound to you? Oh, it sounds fantastic. I was saying to someone earlier that no one's ever seen me race in a non-championship jersey because the year that I didn't win, I was European champion. So every year I think, oh, what's it going to be like? And this year I was like, well, it's quite a nice quit. So, but yeah, it feels so good to win again. Fion James, last year you were winner of the junior championship. This year you're third. How do you assess the race this year? Yeah, I think it went quite well, considering this isn't my kind of course. I prefer, well, you may think this is muddy, but I like so much mud, and that's where I ride better. So this was like a fast person's course. So considering that, I was quite pleased to get third today. Prif ras y diwrnod y dynion elite, Ian Field o Ashford yn Caint oedd y dyn i'w giro. Pencampwr Prydain am y 2 mlynedd dwytha. Yr unig ddyn i'w gyflawni'r gamp yna yn y gorffennol oedd Roger Hammond enillodd y 5 Pencampwriaeth rhwng 2000 a 2004. Yn ddian iawn yn y ras fe dorodd grŵp o 6 i ffwrdd o'r gweddill o'r 60. O fewn y grŵp yna oedd y Pencampwr o Gymru Stephen Roach. Gefnwydiodd y blaen ar sawl achlysur efo pawb i weld yn arwain y pac yn ei tro. Ond yn disgwyl ei amser ac yn cosgodi pawb oedd Ian Field. Pan welodd ei gyfle, cymerodd Field y blaen, a doedd neb yn gallu atal rhag carlamu'r diwedd gan giro Liam Keelan a Lewis Craven i'r fedal aur. Really proud. Every year, like, pressure goes down a little bit, but still there's a lot riding on it for me with all the sponsored Hargo cycles, Ridley and Madison just backing me. So I just wanted to deliver for them really. And it was a cracking course, brilliant organisation here in Abergavenny and true kind of championship race, so really pleased. Griffith Lewis, deitha ni sydd dod i allan ar y trac na. Galed a technegol iawn i dweud gwir. Nes i
cwpl o camgymeriadau yn y lap neu ddau cyntaf, ond wedyn o'n i'n dechrau dod i arfer gyda'r cwrs. Nes i'n joio yna'r peth mwyaf pwysig. Oedd lot o reidwyr o safon uchel iawn ma. Oedd e'n pleser i weld nhw'n mynd i dweud gwir. Ond erbyn y diwedd gath Ian hibo fi oedd e lap cyfan tu flan fi. Mae'r boys top na. Oedd e'n braf gweld i wedi. Mae wedi bod yn ddiwrnod llwyddiannus iawn yn y fenni. Cannoedd wedi mwynhau. Mae'r gwaith clirio wedi cychwyn yma. Dim ond gobeithio fydd y Pencampwriaeth yn ôl yn fuan iawn.